Hello, ripengrang, rimchaksotaia sakantikon ia angni gitalgipa video-ona. Na·song ia screen-o nikenggipa picture-ko nikenggen, uan ong·a Christmas bilsi gitalo badia songo dake KG 2-e bijak songgimin bijakko KG 2-e sualako na·song nikenga, cha·nan mitchi mitchi dakena an·tangde. Hai aganatbo ia badia area-o badia gittimo dake songgimin bijakko, mingimin bijakko KG 2-e suala aganatbo comments-o. Chingni area-rangode, chingni songode dikide dakja, gittim gittim mondolirangni gita cha·genchim ong·oba, manggimikko ra·esa doke den·e song·a dikide sualja. Aro bijak songgimin gitchaakoba ching area-ode jokrangosa diken sae sualaia, dike KG patolrango 2-ede sualja. Na·song comments-o aganatbo sani songo dike KG patol 2-e mingbani suala. Sara maidaka uara be·en bate sanaba bate mingbani sualna gitarang kenani gimin dike dakakonmo. Uade be·en sanaba teng·sa teng·gni batgenchim ong·oba, uade bataigen sanabade ua KG 2-e sualoba sanabade alurangchisa KG bataigenok. Sani sani songo dike songgimin be·enko KG 2-e mingbani suala, comments-o aganatbo mo. Dike mina ching songode dike dakja, chingni area-rangode dike dakja, ia Pedaldoba area-ode, badia gittimo Ampatioma, Turaoma, ma Selselaoma, Dadengoma, bano, Risuoma, Mendioma, Nisangramoma, badiagipao, ma Baghmarao, ma maiaming, bano, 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 aganatbo comments-o, mo, ma·sina gita sika, badia area-o dike, chingni biapo dike daka ine aganatbo, chingni area-rangode dike dakja. Nisoenggipa sakantikon mitela, gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangbo, dikemna jemangan gital ong·genchim ong·ode angni gital gital video-rangko man·sona gita, mo, like ka·bo. Da·alni video-de iasan, nisoenggipa sakantikon miteljok, changgipin video-ko.